Tindi chikhupiro kuti ambiri tikutsatira bwino makankhani kuza ndi kusamvana kumene kwabuka pakati pa chipani cha Democratic Progressive Party komanso chipani cha United Transformation Movement. Ndeno kusamvana kumene kukuoneka tsono ali ndithu kwafika pa chiyindeinde. Kwano funso limene likumabwera ndona kuti kodi kusamvana kumeneko kwabwera chifukwa chani, mkangano umenewu wabwera chimene chayambisa ndi chani. Ndeno poyankha ndithu ena mwa mafunso amenewa tilole tifotokozeni mwachidule chabe nkhani yonse imene yakhalira. Nkhani itu ndiona kuti paja zipani zimenezi zimayenera ndithu kuti zipange mgwirizano ncholinga kuti ayende limodzi pa chisankho chimene chachitika pa 16 September chaka chino cha 2025. Ndeno posatira kukambirana kumene kumakhala kuyenda pakati pa zipani zimenezi zinaonesa zonena kuti mgwirizano umenewu unakanika ndithu kutheka, nde mbali zonse zimapereka ndithu zifukwa zake kuti amenewa akanika chifukwa chakuti nde tikafika ndithu kumbali ya chipani cha UTM iwo ndithu amalosa chala a chipani cha Democratic Progressive Party kuti amafuna ndithu maudindo onse kuyambira a mtsogoleri komanso running mate onse ndithu achokere ku chipani chimene cha Democratic Progressive Party. Zomwe mukuona kwawo ankanena zona kuti ndizonena kuti manifesto ya chipani chimene cha UTM nde kuti no sikagwira ntchito makapotena kuti president wake nde kuti akakhangati ali kutali kumbali ndithu yopanga ziganizo. Ndeno posatira zimenezi kumbali ya chipani cha Democratic Progressive Party iwo ndithu amakhala akunena nthawi ndi nthawi kuti iwo ngati akupanga alliance ndi zipani zina, zipani zimenezozo zizindikire kuti amene akayimire mtsogolero maka mgwirizano umenewu nde kuti ni mtsogoleri wa chipani chimene cha Democratic Progressive Party potengera kuti iwo ndithu ali ndi ma big numbers. Pamene tikapita ku mbali ya running mate ankanenaso zonena kuti azachoka ndithu ku chipani chimenechi cha Democratic Progressive Party. Nde wina alisa amene akupita ku mgwirizano umenewu akuyenera kudziwa zimenezo. Ndipo posatira kuti mgwirizano umenewu zinaoneka zonena kuti unakanika ndithu sanamvane bwinobwino. Nde tinaona ndithu kuti chipani cha United Transformation Movement anakhala ndithu akuyambisano kutosana zala ndi chipani chimene cha DPP. Panayambira zimenezi tinaona ndithu kuti Anoyo Masangwi amene ndi mmodzi mwa alangizi a mtsogoleri wa chipani chimene cha UTM kunali ku chikwawa kumene ankayankhula zambiri kunazona kuti nkhani zokhuza ndi mgwirizano zinakanika amaka a chipani cha DPP sanavomereze mgwirizano umene potengera kuti anaona zona kuti presidential candidate wawo amene ndi Peter Mutharika ndona kuti ali ndi zaka 88 nde pa zaka 88 mukuona kwawo akuona ngati kuti DPP wo anaona kuti samalizisa ndithu term akawina pa chisankho chimenechi term pa jamakha 5 years. Nde of which nde kuno ngati atakhala zoti china chake chachitika, meaning to say nde kuti mwina ngati atesiya amenewa nde kuti no usogoleri uzapita ku chipani chimene cha UTM. Nde zimene zinapangisa zonotiwo akane ndithu kuti pasakhale mgwirizano umenewo. Zomwe ndithu anthu ambiri anawazuzula amenewa Anoyo Masangwi kuti kuyankhula kumeneko sanayankhule bwino makapotengera kuti zamoyo wa munthu amaziwa ndi chauta. Nde posatira zimenezo tinaona ndithu kuti adaiso kabambe omwe ndi mtsogoleri wa chipani chimene cha UTM nawonso ndithu anayika giya ina kuyamba ndithu kupanga direct attack amene watu Peter Mutharika. Ulendo uno tikafote mwanzeru awabwerawa anabwerapo adatisiya lili pa umphawi, anabwera nkutalamulira adatisiya betili ninjala, msika walimbi anaupesa olilimu anausiyaso mene ulilimu, umphawi watu adaupesa adausiya mene ulilimu, palibe adithandiza msaka zonsese. Ulendo uno tikafotera UTM ndi imene itsakonze mafundo atiko lino tikafotera UTM. Pamisonkhano imene akuchitisa akunena zona kuti Malawi sakuyeneranso ndithu kuvotera anthu amene anakhalapo mboma, komano anthu amenewo anakanika ndithu kuchita zinthu zina. Nde amatchula ndithu zinthu zingapo zomwe zinthu zimenezo anthu atazipanga lireti zimachita kuonesa zona kuti ndithu akutchula Peter Mutharika chifukwa zasiyanisa pakati pa Peter Mutharika komanso malemu a Bingu Mutharika. Nde ankanena zonena kuti iwo ndithu asiyanise zikuonesa zoti ulamuliro wabwino nde unali wa Bingu Mutharika usati wa Peter Mutharika. Nde amazafotokozaso ndithu mfundo zina ngati nkhani kukhuza ndi unduna amene watu paja Peter Mutharika mtsogoleri wa Bingu Mutharika
anali ndithu nduna ya zamaphunziro ndi kunali ma strike ndi zina zotero, anachitapo ndithu zinthu zingapo zimene zimaonesa zonoti akupanga attack direct amene apita Mutharika. Ndipo osatira zimene tinaona ndithu kuti akuchipani cha Democratic Progressive Party zimene sizinafikire bwino. Anakwiya ndithu tinaona Shadrack Namalomba pamene analemba pa tsamba la mchezo la Facebook pamene amadzudzula amene adaiso kabambe kuti akuyenera kukhala munthu woyamika chifukwa china kuti ndi omwewa apita Mutharika amene anawatenga ndithu kukakhala governor wa Reserve Bank, komanso kumbali ya political career ndekuti no amene anapanga sharpen kapena kuti amene anasula kuti akhale kaswiri pandale ndekuti no anali amene apita Mutharika. Ndiye sakuyenera ndithu kuti aziluma chala chimene ndithu chinawadyesa phala ndimene analembera amene Shadrack Namalomba. Kupitanso George Chaponda omwenso ndi mmodzi mwa akuluakulu akuchipani chimene cha Democratic Progressive Party, iwonso nawo analemba ndithu pa tsamba la mchezo la Facebook pamene amadzudzulaso amene adaiso kabambe kuti akuyenera ndithu kukhala munthu woyamika ngati nkhani ya alliance yakanika, sakuyenera ndithu kuti azinyoza kumene anachokera, ndimene ndithu nkhani zake zakhala zikuyendera. Komano mukuona kwathu tikuona zonena kuti anthu ngati asemphana nkhani yokhuza ndi alliance sakuyenera zonena kuti amenewa azifika pomaluzana zala. Aliyense akuyenera ndithu kupereka mfundo kukopa anthu ndi cholinga kuti azavote pa chisankho chimenechi, osati azikhala ndithu akulozana chala. Malingaliro athu ndi amenewo. Ngati muli ndi maganizo mutha kutifotokoza comment section iko, koma popereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anthu ena. Tisayiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox News 18 ndi cholinga kuti nkhani zambiri zikamachitika ndiye zitha kupezani mosavuta.